Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adoraksota parade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asiniro hamadi hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus tu hatai. Amin. Hata nitu hata nagabi jamita di partangiangata imana tersurat di Matius 10 sada ayat 25 rodi ayat 27. Laus turpukodo nagabi epistel tu minggu Trinitatis tanggal 4 Juni 2020. Hujahama dihita songonoma didok hata nitu hata. Ujuima didok Jesus hatana songonon. Hupuji ho amang Tuhan na manggonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala ditamod di koko hatai sian julu niakan apistar dohot na marroha. Gabi di papatar hoi tuaka si odihonoton. Olu amang ai ido di halomohon rohapian. Saluhu nai nunga di pasah damang tuau. Asadanga dong namanada anahi dukon ni amai pe danga dong namanadai ia soholan anahi akup ni napinodaan ni anahi mangihuton lomoni rohana ima hata nitu hata. Pernahkah kita merasa sia-sia memberi sesuatu kepada seseorang? Pernahkah kita merasa sia-sia menolong seseorang? Buah yadu hita makilalahon songoni say songon na marisuang tahilala natabahini natalihoni say songon na marisuang tahilala pangurupiotai tu sasahalak say songon na marisuang tahilala natabahini tu ibana tabahem manadinggat tu ibana hapedang dihargai taurupi makeluargai hapedang dihargai pangurupion natabahini. Nian dang nataharap asagabi baloson na natabahini daw ay ias dorohata mga lehotsa. Ias dorohata mangurupi. Danga pala balos na natahirim alay paling tidak dihargai nian natabahini. Dijalo nian doho denggan. Diboto nian madok mauliate. Dak pola mamitor marpura-pura pamanganna madok mauliati ate. On laus didok musema apalai itu ajanya inna rupani saya songon na lias saya songon na mangalesengi kasugudu roha mabigi songoni sugudu roha mamereng jol masih songoni sudah dibantu belagu lagi ngadilehon saya songon na sorikot tutu mamereng sikap si songonon, olo mahita gabe madeli, olo mahita gabe jora-jora, ro mahita madok, dangolo biau mangaliot tusi, dangolo biau mangurupi lo di taon, nita madibagasan rohata ala ni kesal tarupani. Hamu kadongan, hurang lubi songonido nuaeng nabui taida di bagasat rupukon, duminggan yan mulo tajaha mamukasyan ayat 15 di bidu 10 sadaon. Alana moloholan natulu ayat tido turpukta di partangianganon tajaha buru sesongon nagotap rupani baritana. Alani dengan tajaha mamukasian ayat 15 di bidu 10 sade. Disi buima dapot hita tunga palajuk do rohani Jesus mamereng pangalaho doho sikap niya kajolma na di huta Korasin, Betsaida, doho di Kapernaum. Hape na tulu lua tomma na jumukjot di ebati Jesus. Di somma Jesus na gumudang patupatad da halongangan. Jala di somma Jesus na lumeling tinggal. Di Kapernaum do Jesus na lumeling tinggal mamaritahon barita nauli.
Di Betsaida do Jesus mangaleho mangan 5.000 halak marhite 5 roti doho 2 deke. Lapatan na teristimewa do natululuwa ton di rohani Jesus. Alai songoni mapangalahona. Lau swadong do nasida menghargai na pinatupan ni Jesus di luati. Tukso di boto nasida do madok mauliate. Baliksa penolakan do naro sian nasida. Di pertudus do akajol mana dinatulu luaton songo danak. Guarna madanakate. Sipata do disi rohana jala sipata dang disi. Sapala dilehor rohana soinama alai sapala so disi rohana dak peduli. Didok di ayat 10 pitui tudos manasida tudak danak nahudul di paronanan akan nama jauh-jauh diaka dongan nada danak madok hupalui hami suling di jolumu soharu manor torhamu aduku pati bigiho kami tuhamu so saut tamu tangis. Ima didok di ayat 10 sahatu ayat 10 pitui. Jala didok do Mose pangisi ni luati akan asomuba yang tidak bertobat. Boydoi rupane tajaha di ayat 20. Ala ni muruk ni Jesus pola do di pajia-jia luati. Marjia maho Korasin, marjia maho Betsaida, suak songoni nang Kapernaum. Sida buhonoton namai tuhapi naroko. Ima didok rupane di ayat 20 sada sahatu ayat 27. Akup nii hudok madihamu niang do sitaunon ni pangisi ni huta tirus do sido diari uhumi martibakon sitaunon muna ninna rupane di ayat 22. Dung didok marjia maho Korasin, marjia maho Betsaida, au di huta tirus do sido di pamasa haguguon akan masa di hamu daktar baheso paubona rohana uji marabitun guni hudul diorbukna. Ia ho Kapernaum dan napinati bohoro di langitan sida buhonoto doho sahatu api naroko. Aya au di huta Sodom di pamasa haguguon akan masa di bagasako daktar bahen sohok do pehutai rasi-rasa sadarion. Ima didok Jesus tu nasida sangkin muruk narupani sangkin jekelna. Ala ni muruk ni Jesus pola di pajia-jia nasida. Marjia maho Korasin, marjia maho Betsaida. Au sugarira di hata sinuaingi dohonon nama bursik mahoin narupani. Laus ditiki madidok Jesus hata songon natar surat diturupuk jamita tahun. Hupuji huamang Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala ditabondikon disembunyikan ditamodikon ho hata isia julu niaka napistar dohot nama roha. Gabe di papatar ho itu aka siod dihonoto. Hamu kamang dohot tamuinang molo didok disi napistar dohot nama roha orang bijak dan orang pandai sasitongna eje kadui memang boido nasida bijak napistar manang nama roha secara ya parbinotoan alai bui sajodi rupani hata napistar do nama rohai ba dak songon nata tusino ni rupani alai lubi pas do rado honon nasida akan apa pistar-pistar hon do na berlagak songon nama roha hape sasitong na hurang roha do yesui si godang roha yesa sitong na hira hata eje kado rupani sian Jesus tu nasidai napistar do nama rohai. Hamu kadongan aha manabui taputi hisian berita masaon nagabe jamita di hita. Tutuna perjulu marilah kita belajar menghargai. Marana perjulu nanaing dohonon natu hita. Belajar menghargai. Menghargai seseorang. Jadi
molo naing arga hita ba memang ikon belajar, ikon marsiajar do hita menghargai seseorang. Apalagi menghargai Tuhan. Menghargai pemberian seseorang sekecil apapun itu. Tahargai ma si lehon-lehon ni dongatai tuk songo dia pe. Terlebih ma si lehon-lehon ni Tuhani. Tentu ikon marsiajar do hita menghargai upaya orang lain. Dalam halon rupani halu jaun na. Apalagi ulaun na pinatupani Tuhani di hita. Jadi unang songonaka bangso manang halak na di Korasin, di Betsaida, doho na di Kapernaumi. Say songon na so dihargai na sida na pinatupani Jesusi. Hape takas di disirupani di luetima na gumudak tada halongangan di patu-patuhan Yesus. Tapi mereka sangat-sangat tidak menghargai apa yang dilakukan Yesus. Imahu pikir na perjulu na buita putih siat trupukon, marilah kita belajar menghargai. Tutuna paduahon, marilah kita juga belajar bersyukur. Marsiajar madok mauliate. Nian murado madok mauliate, pula mauliate madok koni. Mauliate bah ningur rupani. Alai justru laus ido na jujut lupa hita madok. Hiadu di pamalum Tuhan Yesus 10 halak na marsahid. Alai daholat cada do na mulak madok mauliate. Nasing nai tang diboto madok mauliate. Jadi sahatu sadarior rupani memang gudang do halak na lupa madok mauliate. Tang diboto madok mauliate. Tersungguh dana kidui, ikut saya dijuju-jujui. Bilang apa? Ikut saya nina rupani. Bilang terima kasih. Jadi ikut saya didok rupani songoni. Jadi arong duaka naung matoras, naung magudang. Ikut saya dijuju-jujui rupani. Songon dana ki madok mauliate. Alani ikut sidok mauliate mahita disudi akan natajalo. Terlubi si lehon-lehon nasihat Tuhani. Marhiti do hita rupani nakiningan bui gabe lam takas manada Tuhatai. Jadi ikut sidok mauliate do hita. Na patuluhon na perlu ta parsiajari sia trupukon sai ta pasiding ma pangalahon na papistar-pistar honate. Manang na pamalo-malohon doho na berlagak sesongon na marroha. Sesungguhna na hurang roha do. Yesui si godang roha. Saya tapasiding may rupani. Songon na masa di Betsaida, di Korasin, doho na di Kapernaum. Ya mungkin, bodo dohonon na sida na pistar, alay na pistar di na sida may. Na marroha di iba na may. Ayaw sugari marroha na sida. Jala pistar songon na taatusyon, batutu hargaan na do. Na pinatupan ni Jesus, jala jakonon nama, Jesusi. Di bagasan nguluna. Akamang dohot tamuinang napaupaton molo merasa hita si jakonon molo di bibeltai di dok manang di hata Indonesia di dok adalah orang-orang kecil na mekmet na luja jalan nasorat baroma hita tu Yesus ay pasonangon na dohita. Tuhan memberi kelegaan kepada kita. Undangan terbuka di leo Tuhatai tu sude aka na porsia tu ibana. Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan nasorat asa hupasonak kamu. Ido undangan terbuka sian Tuhatai. Tutuna parpudi dang bui sirangot tarupane turpuk tahun tu ayat 20 sia dohot ayat 30. Tutuna parpudi na naing dohonon na ba merguru mahita tu Yesus. Ibana do tiruat di hita. Paling tidak aduk tulu si guru honota sia Yesus marhite aka ayak nata jahai. Na perjulu merguru halabohon belajar kelemah lembutan nate. Merguru haserepon belajar merendahkan hati. Jalan apa tuluhon
merguru mengadupi si taonon. Jadi mulu ta adupi akaragam ni si taonon, ragam ni akana masa, Yesus ma pangguru hatta. Amin, martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mahi jala paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami parbuina dingkan parbuina tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.